Comme il va donner savoir la nain pédé obé kuma Est-ce que Aïcha Fadi. Aïcha Fadi. Tieni pere te se ga jemu sokele na re ne tiere ni ne pere eh tieni ti pete voilà abi bois no fedi abi fa si chamba ko ke chogo ne era ka burama fatula ni ya chanta an shekide ho cheko bene la mina da ata ni ala era ya ke ko abi ga kere mu sokele no fe a chefla ah ma kere ti occupe na la sha oh e occupe na ah ai ai sha ha eh e ka deni ta ah ne fa Ha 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 ha